Ngasidi chena nang munagan sida poduna lekai manabi mayam marakta sana ba yawbodo niksingi iche ngasidi ipo abu chena mukta kunjage ba iche Nangondagi nathiragedi ai khandedana nathai ki budunane nangi punsigi afabo ogene aduk yam lain haiba nushibasibu phagiraba ai nangbu nushiye nang yaudana hingbasu ngammo nang na ibu mirairaba ai thanda sijakini kunno leirang mabo parengoin huknabagi ayabadi mapoksi magi phangtre aduna kunno pambi anise na king haksamda kunno parengani huglabane khanduna pirabane piriba pambi anisidagi amadi engon hupibane khanduna handopiramo maduna ai tamogagi panthumni khanjarage apama kalo loi lerabani nungaiba yaba sida aidi yarne karino hima nang na wari do loi kawrodam ni ne sei masama thak leikhairaga ko sida adudagi di nang wari jingdo swai mangradam ne sei sini masam tak thawda america ite yodurimi aduju nungaina ha mahak maram oiraga ikhoi punamak pulap mangminnagadabagi sab mahak mangbagi mangba mangjakrasan afaba isasing asisu mana maram oiraga loina mangkiba tare nate moi babu wakaldo amukta handokpiyu poklubana imanana chabu warido ima nahakti mikup khuding otpiriba pirangul leptana sintha haliba fatraba nacha aige ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯤ ꯅꯥꯄꯜꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯑꯋꯥꯠꯄ ꯑꯝꯇ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯋꯥꯠꯄ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗꯅꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯌꯥꯝ ꯊꯝꯅꯤꯡꯉꯤ ꯄꯦꯄꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯍꯟꯕ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯔꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯒ ꯍꯔꯥꯎ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯍꯟꯅꯤꯡꯉꯤꯅꯦ ꯄꯦꯄꯦ ꯑꯩ ꯅꯪꯕꯨ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯌꯦ ꯄꯦꯄꯦ ꯑꯩ ꯅꯪ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯍꯤꯡꯕ ꯉꯝꯃꯣꯏ